Pimeedus on laskunud metsa kohale. Näha pole ainsatki hingelist. Hirmus eelaimus ütleb, et vampiiri! Ah, Tony? Rohkem enam sõna ei tarvita. Tulime teid tervitama. Motel on siin samas ümber nurga. Kas sa peegeldust näed? Kas teil käib palju ilma peegelduseta külalisi? Näin! Sa ju tead, et see vampiirivärk on välja mõeldes, eks ole? Müüdid ja muinasjutud ja kõik. Mis su nimi on? Tony Thompson. Rudolf Sackville-Bag. Kas sa lennata tahad? Ma lendan! Ma ei saa aru, kuidas te surevikud viitsid igal pool jala minna. Vaata! Teil on siin vampiirid sees. Ma tunnen selle kilomeetri peale ära. See on rookeri, vampiirikütt. Meid ähvardab suur oht. Sina ja su pere olete ohus. Lubage mul enda aidata. Tema ei ole ju vampiir. Aga me ei saa oma saatus sureliku kätte anda. Ta on mu sõber. Muu pole oluline. Ta päästis mu elu. Sina ja siia. Maga välja. Juba kinni. Tere! See piisike! Vampiir! Uuuu!